Dam maw Zomi, ZNTV live program panin ong muak ing. Kei ka min Lia Mary Nuam Boih hi. Tuni Khuado kha October 17, 2020, nino ni nitak kong tangko ding thu pen Zogam, Kawlgam le leitung mun tuamtuam a thupiang, leitung kimawlna thuthakte, tulai leitung tumging lam khuadakna le dahpihna cih teng kihel ding hi. Tedim zatopi ICU a ding sum kaihkhopna maban zaksakna. Zomite khuapi Tedim zatopi ah ICU le a kisam generator, oxygen plant khat i neih zawh nading leitung bupa om Zomiten hanciamin sum a kikaihkhop laitak hi-in US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei a, tuni ciang mimal, biakna pawlpi le kipawlna a kigawmin 100 in mapang khawm khinin a sumin dollar 16,311 kingah ta hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian, phone Viber number 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zam Nunau Lak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. USA gam sunga a teng Zomi a kuamah peuh thasanin ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. ZCDC sum kaihkhopna vai zaksakna. Zomi tampi i tenna Kawlpi khua sungah ZYA Myanmar pawlpi vaihawmna tawh Zomi Community Development Center, ZCDC leitang eka 10 neih zawh nading mapanna ah US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei-in tuni ciang mimal, biakna pawlpi le kipawlna a kigawmin 146 in ma pangkhawm khin uh a, a sum dollar 26,195 le sen 35 kingah ta hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian, phone Viber number 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zam Nunau Lak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. I mapan khopnate thangah huai mahmah le lungkim huai mahmah hi. Hih vai sumdonna tawh kisai tukha October kha bei ciangin kihial bawl ta ding ahih manin USA gam sunga teng Zomi a kuamah peuh thasanin ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Whirlpool sunlam sem ding mi sagih kideih beh, naitha dollar 14 le sen 50. Nasep hun zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Whirlpool zanlam sem ding mi 11 kideih beh, naitha 15. Nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Machine maintenance sem ding mi khat kideih beh, naitha dollar 18 pan dollar 19. Nasep hun zingsang nai 4 le lang pan nitak nai 2. Nasep ni Monday pan Friday le OT a mun Claremore mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding a munah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146, Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote ading Sia Hau Khai phone number 9182006184 ah huhna kingen thei ding hi. Inn zuak inn lei nuamte ading thumanpha. US gam Zomite i lawmten penna khuapite lakah khat ahi Kentucky State Bowling Green khuapi a teng Zomi nu le pa, u le naute sungah inn lei nuam le inn zuak kik nuam na om uh leh kamphen kisam loin inn zuak inn lei theihna license kumpi tung pan phalna kician takin 2015 kumin a ngah leh kum 5 experience a nei khin hih lamsang kiva le a siam mahmah le deihsakna tawh a thuah Pu Andrew Mung tawh thu na kisa leu cin a man a kipat pan a tawp dong hong huh hong panpih lian dingin a mansa in om den hi. Kizop nading phone number 2709384991 le email amung@kw.com le Zoom address 1550 Western Street, Bowling Green, KY 42104. Office phone number 270-782-1881, fax 270-782-3260 tawh thu kiza in kihopih thei den ding hi. Bowling Green khuapi sunga teng Zomi a kuamah peuh in tha pia in i zuat ciat ding ZNTV panin kong hanthawn uh hi. Zogam thuthang thupuak Pu Kham Pian Thang. Tedim zato a ding galkapten huhna pia. Tedim zatopi a om siavuan siamahte, kumpi nasemte le zato luma damlote nek le dawn ding Tedim phualsat a om Khalaya 269 galkapten October 14 ni-in huhna piakkhiatna nei uh hi. Hih piakkhiatna ah nek le dawn ding a piak teng ahih leh aktui tang 150, bawngnawi bung 15, mami pha thum, suipi u thoh nih le besan tawi nga cih teng Khalaya 269 galkap lutang Colonel U E Men in piakkhiatna nei thei hi. Tedim a om galkapten Tedim zato a ding thumvei a piakkhiatna uh hi ta hi. Sialbung khua ah men kicipna hangin inn khat kituah. Tonzang gamhuam Cikha pan tai 15 a gamlatna Tuimui Ohsuh Sialbung khua ah a beisa October ni 3 ni-in Pa Dal Khan Go inn nuai men kicim a, a inn kiphel in mundangah mipi le kumpite huhna tawh kituah uh hi. A beisa hun sung guahcin luatna hangin Pa Dal Khan Go inn nuai men kicipna hangin innkhuamte muanhuai nawn loin tuk dektak ahih manin khuasung mipite le meiphelh nasemten a inn phelsakin mundangah kituahsak a, a si a liam kuamah om lo cih thu kiza hi. Kawlpi pan Zogam zin dingte kisit phot. Kawlpi pan Tedim, Tonzang, Falam, Hakha zin ding vanpua mawtaw hawlte le mawtaw nungzuite le khuahausate phalna lai tawh kizin thei hi napi in October 14 ni a kipan swab la in natna nei maw nei lo cih sittelna nei uh hi. Kawlpi khuanawl tai 9 gei Khaikam sangpi mai-ah mawtaw hawl le a nungzuite mi 155 sitna nei uh hi. Mawtaw hawl khat in a genna ah nidang bangin khual kizin ziauziau thei nawn lo hi. Khuapi khat pai leng swab la in natna silhtel man 20,000 ta la ahih manin sum bei mahmah hi. Hih bang danin a paisuak le mawtaw hawlte ut nawn loin vanpua mawtawte tawm semsem thei ding hi ci-in gen hi. Pu Thawng Za Khup lampi honna kinei. Thupuak Pu SP Khup Poih. Zomite khuapi khat ahi Kalaymyo khua sungah a om ngei nai lo a hoih le a nuam mahmah ahi Pu Thawng Za Khup lampi khat RTC Pangpi Veng, veng kibawlnate hanciamna tawh a beisa June 30, 2020 lampi minsuanna kinei thei hi. Hih bang a pianzawh nadinga a vaihawm veng kibawlna makaite zahtakna i pia hi. Zogam khua tuamtuam ah zong hih bang danin a tam theithei i neihzawh nading hanciamhuai mahmah hi. India le Kawlgam gamgi ah thumang lote kigam ding. India Kawlgam gamgi gei ahi Tamu khuapi gei a om number 1 border trade le Rihkhawdal number 2 border trade te ah COVID-19 natna hangin a beisa March ni 10 ni a kipan kikhak cip hi. Hih gamgi geite ah phalna om lopi-in sumtung pusuakte le van a guk puakte khauhtakin kigam ding cih thu Sagaing gamkhen kumpiten gen hi. Tamu khuapi huam a omte le India gamgi a omte kizopna om veve lai bek tham loin pawlkhat in van puasuk puato veve lai ahih manin gamgi number 1 border trade le number 2 border trade te ah Hih bang gamtat loh nading a beisa October ni 9 ni-in Sagaing gamkhen kumpi in hih bangin zuih ding thu a phuangkhia ahi hi. Rih khuadal ah bazar lam nading kikupna om. Rih khuadal ah October 14 ni nitaklam nai 1 pawlin kumpi thuneite le bazar lam nading mun zanglei lo neite kimukhawmin vanzuakna bazar thak lam nading mun kikupkhopna nei uh hi. Hih kikupkhopna ah kumpi thuneiten veng khatna le veng nihna kikal a om zanglei lo neite neihsa leitang eka 327 kumpi lei dingin hong zuak un ci-in gen a, zanglei lo neiten phalpha lo uh hi. Tulaitak Rih khuadal vanzuakna bazar pen vanzuak mipiten amau hanciamna tawh a lam uh ahi hi. Vanlei thak October kha sung kihong ding. Kawlpi Falam Hakha lampi a om Meitei gun tunga kilam number 2 vanlei pen 2018 kum June ni 7 ni a kipan kilam hi a, kizo ta ahih manin October 27 ni ciangin hong ta ding cih thu kiza hi. CM Lian Luai in a genna ah number 1 vanlei zong hoih sitset lai himah le niam lua in tuikhang le taibaih ding cih patauhna tawh a pam ah number 2 vanlei a sangzaw in a sauna pi 557 val le a zaina pi 30 pha hi. Hih lei lamna ah kyat million 4,050 bei bei a kilam hi ci-in gen hi. Chin gamke ah neisokpak heisapak a late thong kum 5 kia ding. Chin gamke ah gamlak vaisai zumin a beisa September 11 ni a kipan neisokpak heisapak kungphukin a late thong kum 5 kia ding hi cih thu tangko uh hi. A beisa hunin Tedim gamhuam ah lungdam bawl a zat ding neisokpak mawtaw dimin a pua khat social media ah kizel a, kua mi cih kithei zo loin mipite heh mahmah ngei hi. UDP party ten ko le ko ipsawkin me zong ung ci. UDP lutangpi U Kyaw Myint thong pan taisim hi cih thu tawh a kimat khit a kipan Chin gamke sungah UDP party pan me kuang lui dingten ko le ko ipsawkin me zong ung ci-in Chin gamke UDP makaipu Tuan Khan Kap in gen hi. Chin gamke khuapi kua ah UDP party pan me kuang lui ding 100 val bang om a, Kawlgam President zum pan thugen khuan a nei U Zaw Thi in UDP lutangpi U Kyaw Myint in UDP me kuang lui dingte kha khat kyat teng 3 ta huhna pia den hi ci-in a genna tungtawnin hih bang thu hong piang ahi hi. Kawlgam thuthang. Mandalay ah khualzinte mi li val tuang thei lo ding. Mandalay gamkhen sungah inn a zat mawtawte le vanpua mawtawte bek a kiphal hangin mawtaw khat ah mi li kan tuang thei lo ding ci-in kumpiten thukhun bawl uh hi. A beisa hunin mawtaw khat ah mi sagih ciang kiphal a, natna khauh tektek ahih manin mawtaw hawlte le mi thum bek mawtaw khat ah a tam pen tuan ding thukhun in laih kik uh hi. Kawlgam ah vanpua mawtaw tawm tektek. Kawlgam ah vanpua mawtawte khua khat khit khua khat lut le swab test bawlin kisit den ahih manin mawtaw hawlten haksa sa in vanpua mawtaw tawm tektek ta ci uh hi. Yangon le Mandalay lamah mawtaw hawl khualzin dingte ni thum teh khatvei swab test den ahih manin thuak zo lo uh hi. Khuapi khat pan khuapi khat vanpuak ding tam mahmah ta leh mawtaw hawlte ut nawn lo ahih manin vanpua mawtaw tawm tektek ta a, antang man kah hanhan ta cih thu kiza hi. Sagaing gamkhen ah lei li kilam ding. 2020, 2021 sumkum ciang Sagaing gamkhen sungah gun lei nih le a thupi mahmah lei nih lam ding cih thu Sagaing gamkhen kumpiten gen hi. Lei lam nading teng ahih leh khatna Chindwin gun lei a sauna pi 2625, sum bei zah ding kyat millions 33000. Nihna Myittha-Myit gun lei a sauna pi 885, sum bei zah ding kyat million 5159. Thumna, Ohtuh Chaung lei, a sauna feet 540, sum beizah ding million 1500. A lina, Myoh Yamah Chaung lei, a sauna feet 780, sum beizah ding kyat million 2800 bei-in lam ding ci uh hi. Sagaing gamkhen kumpi in NLD kumpi hun sung kum 4 sungin feet 180 nuaisiah lei 3394 kilam khin zo hi ci-in gen uh hi. Gamdang thuthang. FBI in a hun lapin khaktan zo. US gam nitumna lam pan gamlaizang Michigan gamke kumpi le ukpinu Governor Gretchen Whitmer te hong tung ding November ni 3 ni President kitel ma-in a suamlup sawm migilote a hun lapin FBI ten mana khaktan zo ung ci-in gen hi. Hih ukpinu a suamlup sawm migilote ahih leh Michigan pan Adam Fox, Tiger Ben, Kaleb Franks le Daniel Harris, Brandon Caster le Delaware gamke pan Barry Crops te ahi hi. Galdo dan le suamlup dan ding kha 2 sung bang kisin khol uh a, a puakkham thei van le puante mi li in lei uh hi ci-in FBI in gen hi. Mat a thuak migilote lak pan nih in a genna ah Michigan ukpinu Whitmer in COVID-19 tawh kisai gamke sungah khauhtakin khaktan ding thu a piak pen US gam ukna thukhun tawh kilehbulh salua ka hih manun a suamlup sawm hi ung ci-in gen hi. UNWFP in Nobel pahtawina ngah. 2020 kum a ding kilemna Peace Nobel pahtawina UN nek le dawn lam a vaihawm World Food Programme, WFP in ngah uh hi. Italy gam a phualsat hih kipawlna in kum sim gam 88 ah mihing nek le dawn ding a haksa mi million 97 bang huh den ahih manin kilemna Nobel pahtawina kipia hi ci-in Norway Nobel pahtawina lama makai Berit Reiss-Andersen in gen hi. Vietnam ah tuikhang mi 17 si. Vietnam gam laizang gamkete ah a beisa kalkhat hun sung tuikhan luatna hangin mi 17 in sih lawh uh hi. Quang Tri gamke gam laizang tuipi nawl ah huihpi nunna hangin tui nasiatak khanga ngabengte tuipi nawl a cing galkapten vanleng tawh domin honkhia uh hi. Tuikhan luatna hangin mi tul tampi an nek tui dawn ding nei nawn lo uh a, mi 31000 in inn le lo nusia in tai uh hi. Inn 33000 val tui in tum mang hi ci-in kumpiten gen hi. Armenia le Azerbaijan in kilemna bawl. Nagorno-Karabakh leitang kituhna hangin Armenia le Azerbaijan kikapna khawl phot un ci-in Russia kumpipa Putin in phone setin a khohna tungtawnin a beisa October ni 9 ni zingsang nai 8 hun pawl a kipan kilemna bawl dingin thukim ta uh hi. Russia khuapi Moscow ah nai 10 val Armenia le Azerbaijan te kikupkhopna om khit uh ciangin kilemna bawl uh hi cih thu Russia gamdang vaisai zum ulian Sergei Lavrov in gen hi. Hih kilemna bawl zawh a kipan amau kalmat tuak kikhek ding uh a, a si galkapte luang zong zon kik ding thukim uh hi. September 27 ni a kipan hih gam nih kidona hangin mi 300 in sih lawh a, a tul a sim mi tampi galtai uh hi. Namgimtui tengki puakkham, mi li si, 50 liam. Lebanon khuapi Beirut mi tamna munah a beisa October ni 9 ni-in vansenna godawng a om tengki khat puakkham a, mi li si-in 50 liam uh hi. Namgimtui kikoihna tengki bang hanga puakkham hiam cih thu kumpiten genkhiatna nei nai lo uh hi. A beisa August kha-in Beirut khuapi sung mah ah vansenna godawng khat a puakkhapna hangin tualsung mi 203 in sih lawh ngei uh hi. Rohingya len ah kikapna piang. Bangladesh leitaw lam Rohingya-te len ah Muna a kici thautawite le ARSA thautawite kikapna piang a, tualsung mi giat si-in mi tul tampi galtai uh hi. Hih thautawite tawh Bangladesh galkapte ni tampi kikap uh a, thautawi migilo 12 Bangladesh galkapten man uh hi. Hih kikapna hangin Rohingya innkuan 2000 bang taikhia uh hi cih thu Bangladesh ulian khatin gen hi. Bus khat le meileng kipukha mi 18 si. Thailand gamah bus khat le meileng khat kipukha in khualzin mi 18 si a, mi tampi liam hi ci-in thuneiten gen hi. Bangkok khuapi pan tai 31 a gamlatna Chachoengsao gamgei biakinn mai-ah a kipukha uh hi a, mi 18 si-in 29 liam uh hi. A si mi tampi kibehlap thei lai ding hi ci-in Thailand meileng lam ulian Nirut Maneephan in gen hi. Gas puakkham mi nga si, 16 liam. Algeria gam nitumna pan leilu lamah a beisa October ni 10 ni in gas puakkham a mi nga si-in 16 liam uh hi. Algeria khuapi pan nitumna lam kilometer 550 a gamlatna El Bayadh khuapi ah a beisa October ni 10 ni sun hun pawla a puakkham ahi hi. Hih gas puakkhamna hangin a si mi nga le a liam 16 te hangin Algeria President Abdelmadjid in hong nusia innkuanpihte tawh a kibangin dahpih ing ci-in pulak hi. South Korea ah inn dawl 33 kang. South Korea gam Ulsan khuapi a um vanzuakna sai le innkuan 120 a tenna inn dawl 33 Samwon Arch Novotower dawl giatna le 18na pan a beisa October ni 8 ni-in zan 11 hun pawlin kang hi ci-in Ulsan meiphelh zum ten gen hi. Hih inn dawl 33 katna hangin meikhu laka awkcip mi 88 te zato kipuak pah hi. Hih inn katna hangin a si a liam zah kumpi lam pan gen cianna om nai lo a, bang hanga kang cih kithei nai lo hi. Sengam mi ngabengtem bual guk le mi 60 kiman. Malaysia gamte neihsa tuipi huang sung nawkah a guk lut Sen ngaman tembaw guk le Sengam mi 60 kiman uh ci-in Malaysia kumpiten tangko uh hi. Johor gamke pan lei tawlam tuipi nawl ah Sente ngabeng tembaw guk le ngabeng mi 60 man ung ci-in Mali tuilam galkapten gen uh hi. Hih ngabengte pen Sengam Chinghua-do gamke pan hi a, tembaw hawl mi guk le a tuang mi 54 te a mat uh ahi hi. 2016 pan 2019 kum ciang Senten 89 vei Mali tuipi huang sung khengin hong lut uh hi ci-in Malaysia kumpi in gen hi. Inn kawm kicim mi 10 si, mi nga liam. India gam pan leitaw lam Telangana gamke ah inn kawm kicipna hangin mi 10 si-in mi nga liam hi cih thu palikten gen hi. A beisa October 13 ni guah cin luatna hangin tui nasia tak hanga Telangana gamke khuapi Hyderabad ah ta inn umna kawm kicipna hangin mi 10 si-in mi nga liam hi. Khuasung khuapelep mei zong sia-in inn sungah tui lut a, mipi pawlkhat innkhum dawn sik kang tungah bu-in cimawh mahmah ci uh hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Len Pau. Grand Slam title kituhna French Open 2020 numei final a beisa October ni 10, 2020 ni-in Swiatek le Kenin te kimawl uh a, Swiatek in set nih a kizomin zo ahih manin French Open 2020 numei champion ngahin thaman a sumin 1.8 million val le siampen nihna Kenin in thaman teng 9 tuak ngah uh hi. October 11, 2020 ni-in pasal final ah world number 1 Djokovic le world number 2 Nadal te kimawl kikin Nadal in set thumna kizomin zo ahih manin French Open 2020 champion ngah hi. Thaman sum ahih leh numeite ngah tawh kikim ciat mah ngah uh hi. Pasal tuk peng UEFA Nation League Europe gam sung teng pasal tuk peng kidemna 2020 paizom to zelin October 14, 2020 ciangah group stage match 4 of 4 man ta hi. Muhnop thei mahmah hi. Tu zawhsa ciangciang pan kua teng kah zo ding cih gen hak mahmah lai hi. October 14, 2020 ni-in Portugal le Sweden kisui uh a, Portugal tuk peng siam minthang khat ahi Si Ronaldo ahih leh tulai natna COVID-19 positive ahih manin kihel thei lo hi mah leh Portugal in thum bem tawh zo uh a, tu ciangciangah hih hoih mahmah uh in defending champion zong amau mah ahi hi. Asian pasal tuk peng. Asian gam sung pan pasal tuk peng FIFA World Cup 2022 quarter qualifying match pen COVID-19 hangin November 17, 2020 ciang postpone phot hi. Myanmar National League Kawlgam sung pasal tuk peng kidemna MNL pen October ni 1, 2020 ni-in tukum ading kizo siang ta hi. Team khatin 18 vei ta sui-in tukumin khatna pan thumnate, khatna Shan United FC point 44, nihna Hanthawaddy United FC point 41, thumna Irrawaddy United FC point 40 cih teng ahi hi. Team 12 sung pan Chin United FC le Zikhapin United FC te a tawp dong kimawlsuak lo uh hi. Tulai leitung tumging lam khuatakna thupuak Pu Jacob Mungta. Lengtong khangthak SK Diamond Pausiam. Lengtong Gohau tapate pen Erase Monday te in a pawl uh All the Good Guys cih la Erase Monday cih YouTube tungtawnin khahkhia uh hi. Hih la pen online anti-drug slogan competition ah Narcotics Control Bureau under MHA vaihawmna tawh a pawl uh ahi hi. Hih pen ah SK Diamond Pausiam in guitarist in pang hi. Amau a band tengun Nagaland College of Music and Fine Arts ah a sin laitak uh hi a, mai kum June kha ciang bachelor zo ding uh hi. Hih la thak All the Good Guys cih la thak audio mixing and mastering, khualtawng le acoustic drum pen Peter Kapte in a panpih uh ahi hi. Kum 12 nuaisiah mi thum lasak kidemna om ding. Sia CK Khai vaihawmna tawh naupangte pattahna in kum 12 nuaisiah mi thum lasak kidemna om ding a, lasak lasa ding tengin zong pia khin ta uh hi. A la ding pen Kong Bel cih la hi-in lot ngah sinsen a sa ding, khuanam kim, pawlnam kim, mun khempeuh pan kidem thei ding hi. Lasakna ah a paisuak, alto, tenor hi, hih aw thum kiza ding, mic zang lo ding, studio ah khum lo ding, music hoih lua kisam lo ding ci hi. Lasakna pen video phone tawh zaih ding, camera hoih pipi kizang lo ding a, music sangin lasate aw kiza zaw ding, phone zong tang saksak lo ding, a gei-ah paupau lo ding, music intro solute kul lo. Lasakna bek mak kipia ding hi. A phuakpa phuah dan sangin a kilawmzaw a puah in zun theih hi ding. Winner pen Sia CK Khai in teel ding. Mipi deih teel zong khat omsak ding ci hi. Winner te pahtawina teng 3 le mipi pahtawina ciat teng 1 le lang hi ding ci hi. Tan Khon Cho Cover Song Contest Result. Tan Khon Cho Cover Song a sak kidemna ah khatna Mercy Shelf Special 2, nihna Yu Yu Special 1, thumna Vung Hoih second runner up, lina Ton Angeli first runner up, ngana Chit Hani Zaw winner cih tengin ngah hi. Kawlgam sungah Pasian thu um lasiam a minthang mahmah khat ahi Mimi Khe in a tenna Australia panin October 16, 2020 ni-in cancer natna tawh leitung nusia ta hi. A nusiat a innkuanpihte a diakdiakin a tano teng le a pasal i piak Pasian in hehnepna ong piaksak ta hen. Pa Khai Khai ong nusiat dahpihna. Zogam Pumva khuami US gam Tennessee State, Nashville khuapi a teng Pa Khai Khai kum 40 lenteng beh in a beisa October ni 8, 2020 ni-in tuapsung damlohna tawh hong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Amah luanghawm zong a beisa October 11, 2020 ni-in ZCC pawlpite makaihna tawh Reverend Doctor Dal Deih Piang in vuina nei khinta hi. Amah hong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng a khuangai, a innkuanpih tanau meltheih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing hong piaksak ta hen. Lungdam, tuni ZNTV pan thutangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV hong en a hong ngaihsak den ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomite i omna ciatah i biak Pasian in hong kembit ciat ta hen. Kei ka min Lia Mary Nuam Hoih hi.